Айдемын пушыжым шымлыше лабораторийым эксперт-шамычат, ныл йолан йолташ-влакат, икманаш, чылан вученыт. Мемнан регионышто икымше ольфакторный лабораторийым кок ий чоҥеныт. Тиде жапыште Александр Янаев маршал лӱман немыч овчаркыжым кажне кечын дрессироватлен. Кызыт нуно икте-весыштым мут деч посна умылат. Кунам пий тӱрыснек ямде, тудын дене кеч-кӧат пашам ыштен кертеш. Но тудым туныктымо годым специалистым огыт вашталте. Пий ик еҥ дене гына тунемеш. Айдеме иктаж предметым кучен гын, пушыжо садак кодеш. Тудым кеч-могай объект гычат лукташ лиеш. Лӱмынат тышке вераҥдыме пуш кум ий аралалтын кертеш. Кунам осал пашам ыштыше айдеме ваштареш титакан улмыжым ончыктышо нимогай амал уке, да тудым кычал муаш жап шукырак кӱлеш гын, тунам пуш эн сайын полшен кертеш. Объект гыч пушым лукташлан тыгай йӧным кучылтыт. Посна атышке предметым вераҥдат. Тудым ӱпшышӧ вещества-влакын пучен пытымышт марте вӱд мончаште эрыктат. Тыгодым предмет ӱмбаке азотым ешараш гын, ӱпшышӧ вещества-влак йӧршеш огыт йом. Нуным фланель куэм шке декыже шупшылеш. Ольфакторный шымлымаш ДНК-экспертиза семынак посна айдемым муаш полша. Но ДНК монозиготный йыгыр-влакым ойырен огеш керт. Молан манаш гын, нунын генотипышт икгай. А ольфакторный шымлымаш годым пий тидым ыштен кертеш. Ончыкыжым республикысе экспертно-криминалистический рӱдерыште ДНК-лабораторийым почаш шонат. Тушто чыла пашам оборудований полшымо дене ыштат. Ольфакторный лабораторийыште гын ты сомылым лӱмын дрессироватлыме пий детектор-влак шуктат. Лач нунын нерӱпш да койыш-шоктышыж дечын шымлымашын результатше шога. Хорошо! Молодец! Хорошо! Молодец! Тудым судышто вещественный доказательство семын кучылташ тӱҥалыт. Тидлан кум тылзаш пинеге-влак денак пашам ышташ тӱҥалыт, а куд тылзаш пий дрессировкын тичмаш курсшым эрта. Ольфакторный лабораторийым почмо дене тӱжвак лукмо осал паша-влакын счетышт койынак шукемшаш. Ынде Марий Элат тыгай шымлымашым ыштен кертше регион-влак коклашке пурен. Любите эти группы? Да! Вы знаете их песни? Да! И 15 марта в 18:00 Блиц FM отмечает свой четвертый день рождения. Stone Club. Нам 4 года. Специальные гости. Пилот. Конец фильма. Справки по телефону 20 43 12. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.